Ketemu lagi bersama Mancing Alam Bogor. Hari ini saya ada di Cangkurawok, lebih tepatnya belakang IPB Bogor. Oke, ini dia lokasi mancingnya, bos. Ada yang mancing juga. Lagi, bos.
Oke bos, ini dia bos. Mantap. Oke bos, kedatangan tamu bos. Dari mana ini? Bogor Selatan. Bogor Selatan bos, Malibo. Salam buat Bang Jaki, Kang Randi. Silakan di video udah. Nah, gue sih pemecap buat. Bekas kabel. Tadinya mau nggak? Wah. Ini di video. Oke bos, karena udah sore kita lihat hasil mancingnya, oke? Kiri jatuh. Naon, Pak? Ini dia hasilnya bos. Kita lihat, oke? Stanley, Ini dia hasil akhirnya bos. gurih. Mantep. Wih, bersama Malibo. Mantep. Mancing alam Bogor emang mantep nih hasilnya nih. Oke. Mancing alam Bogor. Hasil dia sendiri, buset. Mantep bener dah. Gurih. Wih, gurih. Gurih. Mantep pak. Nih hasil spotnya bos. Spot aduhai. Spot aduhai. Oke bos, sekian dulu video dari saya dan tunggu video saya selanjutnya. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Oke, mancing alam Bogor, mantap.